Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ini, channel Rasid Ari. Video kali ini saya akan membagikan tutorial membuat efek suara ketikan di aplikasi KineMaster. Kurang lebih hasilnya seperti ini. Sebelumnya terima kasih banyak kepada kawan-kawan yang telah mengklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, langsung saja kita buka aplikasi KineMaster. Kemudian kita pilih tanda plus, kita pilih aspek rasio 16:9, kemudian kita pilih background. Ini saya buat yang ini, kemudian kita buat durasinya 10 detik, centang, kemudian kita kunci pergerakannya. Selanjutnya kita masukkan teksnya, kita pilih lapisan, kita pilih teks. Di sini saya contohkan. Kita pilih, kemudian kita ganti warnanya warna hitam. Kemudian bayangannya kita hilangkan. Ini kita buat rata kiri. Kemudian selanjutnya kita ganti fontnya, kita pilih simbol ini. Kemudian di sini saya pilih yang Atrik regular. Kita centang. Selanjutnya kita buat efek mengetiknya. Kita pilih animasi masuk, kemudian kita pilih yang huruf demi huruf. Kemudian durasinya kita buat 2 detik. Kita centang. Kemudian selanjutnya kita masukkan suara ketikannya. Untuk bahannya sendiri nanti saya akan cantumkan di link deskripsi video ini. Kemudian kita sesuaikan dengan suaranya. Kemudian kita potong. Potong ke kanan. Selanjutnya kita buat lagi kalimat yang lain. Kita pilih, kita bisa duplikat. Kita ganti kalimatnya.
Kemudian suaranya kita copy atau duplikat, kita sesuaikan. Kemudian kita duplikat lagi. Kita pangkas, ke kiri. Kemudian ini suaranya kita duplikat. Kemudian kita potong. Maka hasilnya kurang lebih seperti ini. Kemudian kita simpan. Demikian tutorial dari saya, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.